Já, komið í sæl og velkomin í föstudagsþáttinn. María Pálsdóttir ekki með okkur í dag, þannig að ég og Rakel ætlum að vera út á vettvangi, enda nóm að vera á svæðinu. Já, heldur betur Skúli, það fiskidagur á Dalvík helgina og handverkshátíð á Hrafnagili í Efrasveit og við ætlum að líta á staðinn og hitta skemmtilegt fólk sem að gera eitthvað flott. Þú ætlar að fara á handverkshátíðina? Já. Og ég ætla að vera á Dalvík á fiskideginum mikla. Gangið vel, Rakel. Gangið vel, Skúli. Þá erum við komin hérna á handverkshátíðina. Hérna fyrir utan aldeilis flott móttöku nefnd, en Hreinn Halldórsson, alþýðulistamaður frá Akureyri, hann búinn að stilla upp hérna glæsilegum listaverkum sínum. Hérna til dæmis hún Álfrún Álfdís, hérna stendur í vagninum Óska steinn og þeir sem varðveita barnið í hjarta sér geta snert steininn með lokuð augun og borið fram eina ósk í hljóði. Ég ætla að prófa. Ég óska þess að ég sjái fallegt handverk inn á þessari sýningu. Komið með mér. Ég komin hérna að básnum hjá Siggu Sif og Mörtu Sif og Litla Sif heitir merki þeirra. Stelpur, velkomnar á handverkssýningu. Segðu mér eins frá sýningunni ykkar. Já, herðu, við erum hérna með svona endurnýttan textil eða við erum að vinna úr endurnýttum textil og hérna við erum sérst að vinna með nýtjamarkaði á Ísafirði sem að færu auðvitað helling af alls konar fötum og dóti eins og alls þar annars þar á landinu og það sem að þau síðan losa sig við að þau fara vanlega með það í Rauðakrossinn en við fáum sérst að fara í gegnum það og nýta þannig að við búum til ýmsar vörur, barnavörur og skraut og þess háttar úr því. Og þið eru frá Ísafirði sem sagt? Við erum undir báðar aðfluttar, hérna já. Eigum ísfirska menn, já. En erum þannig, búsettar á Ísafirði? En erum búsettar þar, já. Og hvernig eru að búa í Ísafirði? Það bara yndislegt, hann frábært. Og segir mér aðeins meira frá Litla Sif, eru það að selja þetta á mörgum stöðum, á netinu til dæmis? Við erum eiginlega bara að byrja, sko. Já, þetta er eiginlega bara fyrsta svona sýningi sem við erum á. Frumsýning? Já, frumsýning á vörunum og hérna, svo erum við að fara að opna vefverslun núna fljótlega. Já. Og svo svona keyrið þetta stað í haust meira. Þannig að... En það er þetta að finna ykkur á Facebook og Instagram núna. Já. Og svo kemur búðin mjög fljótlega. Ég hérna tók sérstaklega eftir þeir eru með sérst, endurnýtanlega gjafapoka. Getur þú sýnt mér eitt svoleiðis? Já. Þannig að ég til dæmis með eitt hérna. Þannig að þetta eru svona... Það náttúrulega hægt að nota á fleiri vegu, nota það fyrir nesti til dæmis eða bara hvað sem ég hef gert það til dæmis. Þannig að þetta eru bara svona pokar og svo bara eru þeir svona hnýttir saman. Þannig að þetta verður meira svona, meira punt heldur en að gefa kannski bara einhverjum venjulegum poka og þetta miklu betra fyrir náttunum öllu leiti, bæði úr endurnýttu efni og fjölnota. Þannig að þetta kemur svona út. Já, þannig að maður geti þá til dæmis ef ég væri svo heppin að fá einhverja fallega gjöf í svona poka, þá geti ég til dæmis bara haldið upp á pokan og gefið svo næstu gjöf frá mér í sama poka. Akkurat, og þar með sleppið við að nota pappír og plast krulluborða og svoleiðis. Það mjög sniðugt. Og hvernig hafiði alltaf verið svona handverkskonur? Já, eiginlega. Ég ætla hann er búin að hérna, bæði sauma og prjóna bara frá því að ég var krakki. Þannig að ég er sjálf með bás hérna með prjónaveri. Þannig að já, það hefur eiginlega verið bara alla ævi, svona. Já, ég sérst vöru hennur, þannig að hérna, já, ég hef alltaf verið í alls konar svona og finnst handverk, svona handverk og hönnun, blönduninn, mjög skemmtileg. Og hérna, hafið þið gert eitthvað fleira en svona textilvinnu? Já, ég hef verið svolítið mikið í grafískri hönnun og ég náttúrulega upprunalega vöru hennur, en hérna, já, bara, þú veist, ég náttúrulega til dæmis gerði hennar bás, þannig að það er svona, mér mjög skemmtilegt að vinna með við þegar þar á við sko. Já, þú sem sagt smíðaðir básinn. Já, ég hannaði að smíða hennar bás. Og hérna, ég vissi það mjög skemmtilegt, en það er líka búið mjög skemmtilegt að kynnast textílnum meira og vinna með þann efni við sko. Já, en ég sem sagt með margar prjónavélar sjálf, þannig að ég langmest í því og hef alltaf heillast mest af því. Þannig að ég já, vinn mikið á þær. Og hvernig funduð þið saman og fóruð að vinna saman? Já, við eiginlega kynntumst bara svona í gegnum vini á Ísafirði og hérna svo vorum við áttu við batna á svipum tíma og þannig að við vorum mikið saman í fæðingarólafi
og það er eiginlega komið sér hugmynd upp svona hálfvegis fyrir tilviljun. Mm. Já. Við vorum svona spáði hvað, hérna, Marta var mikið að spáði hvað hún geti farið að gera eftir fæðingarorlof og hérna, og við fengum sérst þessa hugmynd, já. En þið hafa sérst bara og vinni vel saman og þetta gengur mjög vel. Já, þetta já. Bara gengur mjög vel og við bara erum með mitt svona að skiptum þessu svolítið vel á milli okkar og erum með svona ólíka styrki. Já, nefnilega, það eiginlega hef svona púslast rosar vel saman, við höfum hérna styrkleika á svona ólíkum sviðum og þannig að það hefur gengið bara rosalega vel og mjög gaman að vinna saman líka að einhverju. Ég held að sem báðar vanar að vera að vinna einar svona í sikkur lagi og það rosalega gefandi síðan að hafa eitthvað til að kasta hugmyndum á milli og kemur alltaf eitthvað miklu betra út úr því. Og hvernig eru þið peppaðar fyrir handershátíðinni? Þetta bara rosa spennandi sko. Já, mjög. Nú þegar bara mjög skemmtilegt. Já. Mikið skemmtileg fólki hérna og bara mikið stemming sko. Já, góður andi og það eru bara gaman. Og þið eru einnig fyrsta skipti, tel ég líklegt að þið komið aftur ári? Ég get alveg ímyndað með það algjörlega. Sko. Algjörlega. Herðu, gangi ykkur bara vel og hérna gleðilega handverkshátíð. Já, takk sömuleiðis. Takk. Fólk kemur greinlega allstaðar að á handverkshátíð en nú ætlum við að athuga hvernig stemningin út á Dalvík yfir til þín Skúli. Já, takk fyrir það Rakel. Ég hérna mættur til Dalvíkur og hingað til mín kominn Júlíus Júlíusson, framkvæmdastjóri Fiskidagsins. Júlíus, þetta nú ekki fyrsta skipti sem gerir þetta, það lítur að kominn ákveðin reynsla á þetta. Já, sannarlega. Þetta 19. skipti og margir konir með mikla reynslu í mjög mörgu. Þetta er mjög mörg horn að líta. En það samt, þetta ekki þannig að þetta bara opnir handbókina og byrjir. Það alltaf eitthvað nýtt að taka stávið og til að allt gangi svona upp á svona stóru viðburði þá þarf að double checka alla hluti og það þarf að fara yfir allt þannig að það alltaf nóg að gera. Eru menn að horfa að reyna að toppa sig ár frá ári? Nei, ekki sko í því að finna einhver nýtt og áhugavert, getum sagt það í því en toppa einhver gestafjölda eitthvað það eitthvað sem skiptir okkur ekki máli. Við erum ekki með einhverra viðburði til þess að reyna það alls ekki. Hvað þetta það bil margir sem þeir vona á? Það náttúrulega, maður veit aldrei, sko, af þessari 18 ára reynslu þá hefur til dæmis leiðileg veðurspá sem sko alls ekki það sama og veður. Þá hefur hún áhrif, sérstaklega kannski hvað fólki komið snemma. Eins og í fyrra voru mun fleiri komnir fyrr, þannig að fólk kemur seinna og slis. En það ekkit í kortunum annað en það að hér sé að koma bara þetta hérna, yfir 30.000 manns eins og verið hefur og náttúrulega mjög stórt í fyrra og kannski fækkar eitthvað og það bara allt í fína lagi. En menn sem hafa komið hérna, þeir sjá það að smá rigning eða þeir láta hana ekki stoppa sig til þess að sjá þessa stór sýningu sem verður hérna? Nei, það við erum bara Íslendingar og búum á Íslandi og hérna og ég minni enn og aftur á að veðurspá ekki það sama og veður þannig að hér verður gott veður og það verður allir með sól í sinni, það öruggt. Og síðan verður boðið upp á fullta kræsingum á bryggjunni. Já, það eiginlega núna í áttunda skiptið voru að fara yfir það eitt stærsti matseil sem hefur verið frá upphafi. Það er oflangt mál að telja allt saman upp en það bara gríðarlega fjölbreytt og við skorum allavega að mæta snemma því matarbásarnir opna allir klukkan 11 og í ár þá verður nýja þyrla landhelgisgæslunni hérna og hún verður með sýningu í höfninni klukkan 10:30 þannig að það upplagt að koma aðeins á undan skoða þyrluna og svo bara að fara og smakka yfir 25 réttir á seðlunum. Virkilega áhugaverður matseðil, mjög. Þannig að stór hluti hátíðarinnar hreinlega að kynna þessar afurðir hafsins fyrir landsmönnum? Við erum ekki að kynna, flestir bara búið til frá okkur. Grunn að koma saman, hafa gaman og borða fisk og kynningin er ekki að því að nánast mjög fáir af þessum sem eru að taka þátt. Það eru nokkrir sem eru að selja sínar vörur sem sagt, á öðrum tíma. En megnið að þessu er búið til fyrir fiskidaginn af því að við erum að reyna að hafa þetta áreittislaust, þetta frítt og þetta sé menn bara komi og njóti. Það raun hérna líka samfélagið allt sem að taka á móti þessum gestum sem að koma hinga. Já, og þetta væri aldrei hægt án allra þessar sjálfboðaliða og án samfélagsins. Það taka allir þátt með einu með öðrum hætti. Það allt frá að sjá einhver ákveðna þætti og svo náttúrulega bara að gera bæinn snyrtilegan og skreita og það er mjög margir þættir og það er mjög margir aðilar sem að hafa hlutverk. En fiskisúpan í heimahúsum, hún heldur sér? Já,
Það bara föstudagskvöldinu eftir átta, rétt eftir setningu sem klukkan 6. Og það bara út allan bæ og það engan bilbú að finna á einum en einu þar. Fiskisúpukvöldið 15 ára í ár og það magnað að það þetta sem heldur orkun í öllum. Það þetta fallega eins og núna sem við köllum fiskidags aðventun og fyrir fiskidaginn. Að fólk að koma saman, búa til súpuna og fjölskyldunar koma allstaðar að landinu og hjálpa til í hverju húsi. Og það stemmingin á undan og svo þetta að sæll að gefin að þykja og það eitthvað sem að menn vilja að gera þetta aftur og aftur. Og maður sér það að tjaldsæði það að fyllast mjög hratt. Hvenær eru fyrstu tjöldin að mæta? Fyrsta tjaldi núna, svona, þó við höfum ekki neinar nákvæmar skoðanakannin á því, en þriðju dagur fyrir Vestlumenni helgi voru fyrstu gesti komnir. Já. Og það fjölga svo bara jafnt og þétt. Já, og strax á mánudeginu Vestló er komin einhver hundruð. Og það verður svo stórskota lið á sviðinu eins og fyrri ár. Já, heldur betur og laugardagskvöldi endar þetta í bara glæsilegri tónlistarveislu sem að flestir ættu nú voruð að þekkja undir stjórn Rík, Friðrik Svombars og þeirra, hvað þeir bjóðu upp og hvernig það allt saman er sett upp og hérna, þannig að það geta hlakka til. Það og maður svona veit tímislegt hvernig þetta verður sett upp. Þetta verður virkilega áhugavert og svo endar það í glæsilegri flugeldasýningu sem einnig í bóði Samherja með björgunarsveitinni og Dalvík. Eru miklir snillingar þar. Ég heyri það að nokkri regndropar að það á ekkert að stoppa mann frá svona sjói. Nei, þá er bara eitthvað. Akkurat. Takk kærlega fyrir spjallið, Júlíus. Takk að þér. Næst ætlum við að senda boltan suður þar sem að æfingar á fiskitastólningunum fara fram og heyra aðeins í Friðri Gómari. Enn einu tónleikarnir, hvernig leggst þetta í það? Mjög vel, þetta hérna frábær hópur og mjög fjölbreyttur og ég held að allir ætti að finna eitthvað við sitt hæfi. Verður einhver nýbreytni í ár frá hinmálum? Nei, í raunin ekki. Við ákvaðum að halda því svona formati að vera með íslenska flytjendur og íslensk lög og svona upprunalegu flytjendur. Þannig að fólk má búast í svona smellum sem það þekki vel. Nú er dagskráin orðin opinber en svona eitthvað sem þið finnst standa upp úr í ár? Nei, í raunin ekki svona fyrirfram. Ég vona að verði eitthvað sem komu skemmtilega óvart. Nú nú hörðu samkeppni, það alls konar tónleikur út allt land á sama tíma, verður þetta ekki bara á pari? Ég held það, ég meina, það eiginlega bara betra að þessi ekki hins einn dag, því það eru 100.000 manns sem bara 30.000 og þetta sér hann. En ég held að það mun ekki hafa mikil áhrif, satt bara að segja. Það bara nóg af fólki í landinu og fullt að líka ferðamönnum sem ég veit að koma fyrir þetta stóðina. Sjá, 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 sjá